мысалға журналистердің көбі қазірдің өзінде оператор, фотожурналистсіз репортаж жасауға шыға алмайды. Ал біз осы iMedia жобасында, яғни операторда, фотожурналистте, журналистте өзіміз болып, өзіміз түсірілімдер жасап, жобаларды іске асыруды үйреніп жатырмыз. Журналистердің заман талабына сай болуы, оның ақпарат таратудағы жаңа ерекшеліктерді меңгеруі ол оқырман үшін маңызды. Қазіргі осы мультимедиа журналистика мектеп бізге ұсынып жатқан осы бірінші модуль бізге осы талаптарға қалай сай болуға болатын көрсетіп жатыр. Мысал үшін біз қазір қысқаша деректі фильмді қалай түсіру керек екенін үйреніп жатырмыз. Өте қызықты сабақтар. Монтаждаудың кейбір қырсырларын білдік. Бізге Миссури университетінің профессоры Стив Райс келіп семинар сабақ беруде. Стив Райс осы қысқаша деректі фильмдерді қалай қызықты қып жасауды, көрермендердің жүректеріне жететіндей қып қалай жасауды бізге қазір үйретіп жатыр. Стив Райстан микродокументалды фильмдердің стилі, оларды қалай жасау керек, қалай ақпарат жинау керек, қандай кадр, ракурс деген сияқты мәселелерді бүге шығесіне дейін үйреніп, оларды монтаждауды үйреніп жатырмыз.